Nis, cúpla seachtain ó hin, bhí seónna a caint líb maidir leis a ceol tradiisiúnta. An cuireann líb céir a dúirt sí. Dúirt sí gur an ceol-foghlaim an chéad lá riamh le cur le damsa. Féchan na páisí seo ag damsa. Nis, tá go leor cinál damsa éagsúla ain, agus mar sin tastíonn ceol éagsúil freisin. Inniuh tá chun labhairt ríist maidir le rá ceann ac sin. An chéad ceann ná an rial. Nis, an rial, dúirt seónna gúil rithim an 60 an. Tá ceithre bhuile sa mar. Le cúna thuirt chuin smaoine bhar sin, tá rud a cinnt deas mabhar. Seachláid bhlasta. Éis deis na focail sin. Seachláid bhlasta. Cé bhéid seoladh atá an? Seachláid bhlasta. Se, ceithre cín. An méid céanna leis na buile tá sa mar sa rial. Seachláid bhlasta. An dhéanamh cleachta a thrá sin? Seachláid bhlasta, seachláid bhlasta, seachláid bhlasta, seachláid bhlasta. Iontach fad. Nis, éistimid le píosa ceol inis, agus dínamid iirecht sin rá dhéanaach leis an ceol. Seans go mbeidh seo píosa beag scipaí, so camad rá anscipaí fad. Tá píosa beag dechar, ach tá mai cheapach bhúil sib lán ábalta aige. Bhúil sib ré? Éis leis an ceol sin, éis leis an rithim. Sib ré? Seachláid bhlasta, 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 seachláid bhlasta. Iontach fad. Bhí sib iontach aige sin. Nis, an cinál ó an eile tumas chun dhéanamh ná an páirt. So, más rud a gur a ceithre buile sa mar leis an rial, tá sé seo chuna bheith difriúil. Leis an beirt tá 6 bhuile sa mar. Agus le cuioinú sin tá rud a cinnt deas eile am mabhairt. Crispy is grán roasta. Cé bhéid seoladh atá an sin? Crispy is grán roasta. Crispy is grán roasta. Se, 6 cín. Tá 6 bhuile sa mar leis an beirt. Dínamid iirecht sin rá inis ní scipaí. Crispy is grán roasta. Crispy is grán roasta. Crispy is grán roasta. An mhaith fad. Éismuid le píosa ceol inis, na bí ré, tá sé seo scipaí. Éis leis an rithim sin, nach chuil sé difriúil. Ré? Crispy is grán roasta, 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 crispy is grán roasta. Iontach fad. Dúirt me leat gur sé go le bheith scipaí. Sa mhaile, nuair a éisiú le ceol tradiisiúnta, an bhfuil sibh an chostáil an rial atá an, nó páirt atá an. Déan iireachta sin a dhéanamh. Má sib, cheap mis gur sib iontach a dhéanamh sin. Ná déan dearmad. Seachláid bhlasta, sin an rial. Crispy is grán roasta, sin an páirt.